jakiekolwiek pytania, jesteśmy do dyspozycji podczas całego lotu. Dziękujemy za uwagę. Życzymy przyjemnego lotu. You are allowed to use electronic devices during the entire flight, but please make sure that your devices are in flight mode. Please keep in mind that during takeoff and landing, laptops and large electronic devices must be unplugged from onboard power sources and secured in your hand luggage, seat pocket, or the luggage compartment. Should you lose your electronic device, it gets stuck between the seats, its battery is damaged, hot, or produces smoke, please immediately notify a crew member. If you are seated in the front row seat or in the row next to an emergency exit, all your belongings must be stowed in the overhead compartments only. Please be careful while opening the overhead compartments, as items may fall out. In case of evacuation, all your hand luggage must be left on board. If you have any questions or need assistance, we are at your disposal throughout the flight. Thank you for your attention. We wish you a pleasant flight. Count crew opener for departure.
Сколько у самолетов в среднем, которые, ну, они же по 30-40 лет бегают, да? Как думаешь, какой средний пробег чисто при земле? Задумался.
Proszę Państwa, kolejna stacja zawieszona została wyłączona. Na wypadek wystąpienia niespodziewanych turbulencji prosimy o pozostawienie pasów zapiętych podczas całego lotu w sposób widoczny dla personelu pokładowego. Prosimy o zachowanie ostrożności podczas otwierania schowków bagażowych, ponieważ znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. Przypominamy, że na pokładzie samolotu obowiązuje bezwzględny zakaz palenia, w tym używania i ładowania papierosów elektronicznych. Niedozwolone jest również ładowanie powerbanków bądź innych przenośnych baterii, a także korzystanie z nich do zasilania innych urządzeń. Powerbanki oraz papierosy elektroniczne należy przewozić w miejscu umożliwiającym ich monitorowanie podczas całego lotu, dlatego prosimy o nieumieszczanie tych urządzeń w zamykanych schowkach nad głowami. Przypominamy, że w czasie całego lotu mogą Państwo korzystać z pozostałych urządzeń elektronicznych przyłączonych w trybie samolotowym. Toalety dla pasażerów klasy ekonomicznej znajdują się w tylnej części samolotu. Dziękujemy za uwagę. Dear passengers, the fasten seatbelt sign has been switched off. We ask you to keep your seatbelts fastened and visible to the cabin crew always when seated in case we encounter unexpected turbulence. Please be careful while opening the overhead compartment as items may fall out. We remind you that smoking is strictly prohibited on board this aircraft, including the use and charging of electronic cigarettes. However, batteries such as powerbacks cannot be charged or used to charge other devices. Powerbacks and electronic cigarettes should be located in places where they can be easily monitored during the whole flight. For that reason, please do not keep those items near carry-on luggage placed in the overhead lockers. We remind you that the electronic devices may be used during the whole flight as long as there is a flight mode. Thank you for your cooperation. The batteries for economic class passengers are located in the back of the aircraft. Które są Proszę Państwa, niedługo zajmiemy naszą wysokość przelotową i rozpoczniemy serwis. Podczas dzisiejszego rejsu zaproponujemy Państwu bezpłatnie przekąski, jak również wodę, kawę i herbatę z sokiem, wino oraz piwo. W kieszeni fotela znajdą Państwo będzie skybar, a w nim wyposażony przekąsek i napojów, a także dodatkową ofertę akcesoriów podróżnych oraz lotniczych upominków. Płatności przyjmujemy zarówno kartami płatniczymi, jak i gotówką. Przypominamy, że niedozwolone jest spożywanie napojów alkoholowych innych niż podane przez personel pokładowy. Życzmy smacznego. Dear passengers, please can return to the passengers and begin our in-flight service. On today's flight, you can enjoy complimentary snacks and water, as well as coffee or tea, juices, wine, and beer. In this expected you'll find a menu with our selection of snacks and drinks for purchase, along with different travel accessories and branded souvenirs. We accept both card and cash payments. We would like to inform you that consumption of alcoholic beverages other than served by the cabin crew is not allowed. Enjoy your meal.
5.